meeldib putukaid uurida ja teiseid elusolendeid. Ja mulle meeldib loodsas käia. Käia uuesti see läbi, mis ammu niimoodi täiesti ununenud on, et noh, koolipingis peaks midagi tulema, aga leida spetsialisti juhendamise all ikka need sellised meeldivad pisiasjude ilu kas või läbi mikroskoobi, kui sa vaatad, noh, et see on noh, midagi teissugust. Miks on teie arvates sellised loodusvaatluste maratonid ühised tegemised olulised? No, toovad loodushuvilised kokku. Siin on spetsialistid kaasas ja õpetavad võib-olla uusi liike, tuletavad vanu meelde ja nii edasi. Ma arvan, et oluline ta sellepärast, et me saaksime sellise hetkeseisu ülevaate, et kuidas meil olukord täna on. Kui me teeme selle sama vaatluse võib-olla 10 aasta pärast, siis meil on jälle võrdlusandmed, et huvitav, et tookord olid meie tulemused sellised. Nüüd oleme selle sama koha peal, me saame teada, kas see fauna on, kuhu suunas on ta muutunud, kas ta on vaesustunud või millised liigid on sinna juurde tulnud, millised on meil sealt ära läinud. Ma arvan, teistel roodirtsudel on ainult jalad rohelised. Aga tema on sõige väiksem ja üleni roheline. Ma tahaksin saada putuka uurijaks. See on pahva amet. Siin tuleb nüüd esimene kellukas. Kellukad on siin olemas ilusasti. Kus siin veel on ohakas eelmise aasta oma ja. For me it's the best way I can imagine spending my time. It's continual learning, right? It's you come and see for me a different part of the world in the deep north. It brings you back to your roots, brings you back to nature and what you know, what life is all about. Loodusvaatlusmaratoni on selleks vaja, et teada, kellega me koos elame. Kui inimesed siin käivad ja jalutavad, aavad, me võime kohata seda liblikat või seda looma, lindu, eks ole. Ja mida paremini inimesed loodust tunnevad, seda põnevamaks läheb ju. Nii ka nädalavad ju looduses, et nüüd saab ka õhtul. Lisaks siin targad inimesed jagavad oma kogemusi, et mis saaks olla varem. Loodame nahkhiirtest midagi põnevat, näha kuulda.